Exam pailaiya. Kalbari jar jamming tong tabuk. Three, two. Yang na habai de. Hingke dai tlang sinai. Full da danai na half da danai? Full. Ang wa kisa ordek rok dani hwnna. Fuel ni bar full ni. Do ako kai. Tabuk ora bai khe chwng thanglai sinai tini. O ora wngkha kuphur jat ora. Mane borok ni ora ya amo do. Mane time ni ora tei ko. Ang bagwi borok ni ora rogo thana muchung khai norok. O gari bai. Tai chini be bai contact khai mano. Omo tamni mura se wngkha mo? Atharamura da? Atharamura. Atharamura. Hingke Atharamura nongnai. Boromura ba chwng laisi thangkha. Boromura laisa Atharamura. Hingke pura wngkha Atharamura ni wngkha swkang kwlai kha da. Ekdom location thas nongwi tongkha. Omo ang Kamalpur kha, ang basa sing jum jum. Oh, off-roading suma khaim le. Off-roading ma khaisinai. Moila nangbai sinai gari o, kisa misa. Gari nanglak, yang di thangmano. Gari da kwcham abo se wano ang khe. Gari da kwcham no, tei lama kwrwi na. Ta thani sabla ha. Madam no, madam. Nono omo kani langkhe bahai no. Kwchano. Omo da jamo. Na abo. Omo se kes. Oh, omo tep sabla sa. Kanada? Ang kan mano, hai bo nwng swkang ma kanai. Ba, amtwi tong. Ni na re be. Swng kai tong proi. Video khai rok lainai. Ayang o khai norok nugwi mankha na. This is border. Oh, kisa speed khe tongkha de. Ang ekdom zoom khai border tisa gana kho. Wow. Nice no. Oh, mic bo tong na ro? Mic. Mic bo tong. Mic rok bo samani. Mic rok samani mic rok tong bai o. Oh, ne tas no. Oh, border. Eda. Eda. Kon chini dolo koyekjon borok kisa last wng tongwi kha. Secretary jwk bini makeup rok kagwi thangwi kha. Ang bagwi ang belai khe chajak liya bono. Ang bo tang ya amtwi. Madam saiba. Bahai bo nini makeup rok kar kakho. Acha. Nwng makeup artist to da? Actually, ta tini abo chini yang ni hamjwk do, bono yang hamjwk kwlangnani bagwi chwng ma phailai jao. Tini chwng 2 hours rok gari ma kakhana, lama bo yang waisa yang waisa. Chwng taisa ulta khe ma phaikha da. Taisa ulta khe ma phaikha. Hingkhe ang bebo belai kheno tini khatung khatangjak. Tini ekdom mane foundation ma manwi kaisa tongo, abo phuljak bo mwkhang. Bai glaze wi tongo. Hingkhe waisa no, waisa no koklai o hano colour rijak hwnwi kha khaio ang tini. Hingkhe bini amo lama koda straight da khai. Straight kisa khaikha. Oh. Ko bai da, tam bai khai nang abo. Amo tam sa ma ang ko tharok kahai. Oh, tharok khai mung le bai na, tam ko kati khai. Ko si. Ko. Tam sa mo yak khep. Ang bo study bai dan se. Yak khep. Study bai. Lama hamya bai tak lama kaham phai sinai. Mane mwnak mani yagulo pohor phai ma hai sai ko. Biyang thana chwng tabuk. Deobra yagra. Yang o, tar mane yang side, acha, acha. Tamo tamo sa phone ni jug. Ba, o lama le mar wngkha na, ekdom mane highway ko hai wngkha airport rok. Give way. Oh, give way se one way. Oh, mo naithoka. Ai mo airport rok lama hai nung tongkha. Kisa. Yang ekdom awesome. Uff. Hoini lama hama ba, kisa kok ya. Oh, tamo sa dumbur sila sa. Hai. Khoini dumbur. Khoini dumbur simo. Dumbur no ta. Yang ting na. Ha? Naila? Do naigrani. Yang da. Jora jora lama kisa confuse wng thangkha, haphano yang bwla chini mo home road yani bagwi chwng chimya. Thar phaikha Mahindra Thar. Mahindra Thar sa. Thangsi de. Yang kuno turning. Oh. Delivery boy wngkhana Khowaini. Khowaini borok tamo order rwjak saimano yang. U-turn nari rok sai kono la. Hwnkhe yang bwskango nukho. Three, two. Yang nahabai de, de. Ready. Amazing. সুন্দর। পরিবেশ কে পুরো Kalbari poribesh. Ebang pailiya. Kalbari jar jeming tong tabuk. Kalbari pai pai chalai tongo, mai chanai chai tongo. Coffee nwngnai nwng tongo, abo hai da. Ang jotono obo hai langjak. One, two. Ready? Bas. Ready? Photographer se manjaknai. Malai kha, kena malai pekha. Ready? Hai. Doyang post tong de. Bas. Pakora. Tei phaikhe chana rok khai sokpaikha, haiphano chwng tini oro kaisa unique manwi nukha do, omo tamo hwnkhe o paper, omo drawing paper, omo bai, omono kagoj o da hen. Kagoj o. Nini yakni mari o khe rini la dang. Iko, iko, iko twi bai sula. Omo bai sugare. Do. Yakni mari kher gare. Wah. Sirgade, sirgade. Omo sirna bagwi se da. Thik tong. Ekdom thik ase madam. Pura kagoj o no omo. Omo hai phano 2 taka jat singnai. Paper. Tao to 10 taka wngkha ble drawing sheet. Em chao mono. Aswk da phaja khichikya. Newspaper e khichigwi thang. Hwnkhe omo chwng kaisa swrwngwi twlangkha o jagani. Ekdom. Ekta bishal ayojon. Nani color ni shirt ma mankha. Nani o color ni shirt kebo chum phaikha hwnkhe ang bo bai tini kok sanai hai tei kok sanai ta hwnkhe nukya nai. Oh, pura exact mangnai phiya. Pura exact. Naitok saya saya. Ito mo ekdom mane tungsa lama. Tungsa, tungsa. Gan tamai amo langa. Sohojya chini. Mane pun bahan bai chawi, mane pun kisa rere, pahing rere rok tongkha. Pun chaya rok khe chwng gari kakhang khe borok ekdom pun bahai mankha. Amtwino chwng sira jotono chalaijak ni se. Ba, jaga ekdom awesome. Phul dudu wngjak. Ekdom charidike ki ekta awesome. Hwnkhe yang tei ani mwkhang bwrwi tongo saimaliya. Thik nukha. Thik omo back camera bai actually. Ei oro glass tongo, mirror tongo, ei to thik no nugo. Hwnkhe Doordarshan tabuk choli tongo. Redmi 9 Pro Max. Hwnkhe mama, nwng kaham tongna bla? Nwng kaya kho. Ha? Hospital bo thang khalai na. Ke check khai thang nang kaham da hamya. Ni blood pressure rok. Nwng tam kuno obohela rwngya no bwsa khe bo. Obohela wng tongo. Maje maje. Maje maje obohela oi. Na, oi boi? Select korbo. Select korbo? Tamoni bagla. Isra man chwngno miss khai tong tao kono yang tei. Aha. Ai to, chwng tao airport lama o. Hwnkhe mo airport turn khaikha. O Tripura ni airport ya. Lama pai thangma hai ma tongo, lama pai khe no. Nwng phone khaima kha, ang ko location ni bagwi muitu kha. O ha kwchak kwchak o samani. Sundor rasta eta, divider bo gwnang. Highway ni gwnang mo. Let's see. Ang bike on bagwi se tobo problem. Train lama rok phai tongkha le kina kina mura. Train.